Нороволорунга хи гүнтен гүн берени карагат минатым Алексей Семенов вона часу стата бигине деле устата то беле түгендер болан асбыттарын уна болгомта кинерсил жарсонлары түмен ырытан капсияк бейт. Маңнай кылгасты бүйінгі бери сүрінча аттан. Икетенче 16 сыл түмінен наркоманияға яқтық белетенер 10 субъекі егер саха сирек иддер әрі наркотигінен еркені сүйпірата сыллата улата турар. Тоғыз келуіле қалыма федеральный солығар тақсыбыт бұғылан жылатын суд көрді. Бұрыйтағы 5 сыл 6 айға қайды. Сүрбе 1 сыл ұстата сетерілі Аблас Нехленияға отчет өтілетін ұйтан кәлі. Нехлектер ұлықтақтыры бұйыл правительства саңа составын күтті. Атақ тәпсен оларын көпсі тектірі. Азия олару күгімді оңы сағаланына. Бүгін ке алта часқа өрілі ағалды соғыру сақалинға үтілдіға. И сагалнинте издела министерствете пресслужбата наркотик оморан атилир белогото путтарн тунан ет нерине кенега тарбута. Кини ирдер синтетическе борохого морар белог икетенчо мухатта султан уанагасыл кулун тутар игадери Москва Бурятия сахасенин республикатыгар уна даатын регионарга наркотики таргатынан жарктанан келбиттер. Белог төткө иттен турар шилбеккетиттен 34 игадери састахтар. Бурдактар тутар кемнергер үсаңар киле наркотик уна эрде белемне мит арас химическе борохоктары булдулар. Соконы кэхэчилерге уэс астуқары хайга олоролдорун кэбитер холобына жила тэрэлінне. Сақасырегер сүрінден марихуана, героин, онна спайс кейіні ердері синтетической наркотиктары тұрғаталдар. Колобура марихуана қаз дағыны көрінге арақсар, анаша, гашиш, онна ганжа, қаз бейділері кейхақа дәйілері тұстығынан. Онтан героин кыра кристалларыттан турар, үрін бұрғық онна келінгі кенге, сығыныта тепчекетінен спайс ден окко химия әттіктері бұққылуыт наркотигі интернет мағығынлар нүңі тұрғатар болылар. Бұ көрінге Россияға 2009 сылтанылы күйісті контрол ұлықтамыда. Сүлүхүннаах иннага убаны аандойду бир сүрүнкө алгата. Билиген наркотиги утары оксууга мерага тардар сууспалардан сагалан эмтир жону чөлүгөр чөйрө санаторийдерге тия жарыктаналар. Белетен атака былырын трезвая Россия федеральный проекта арбыдан айдырынан ордук кандык региондорго наркомания балыскандык кийлбитин туунан рейтин оңордо. Манна сигендака ага 15 региондон самай кухан көрдүрүүлө аганан Приморский края бит. Ага 14 местага Эвелийский автономный округ, ага 13ке Сахалин облуга. Онтон саха сире испиекке 10 жылдар. Наркотиги утары үлө кайдак барарын коллегам Евгений Тойтонов материалыгар. Документы кит-бит чакчинан Россия сюз түгінчеки хититтен 312 наркотики боровылабыта бұхарылыбыт. Ухуклин регионга 400 ағуынағыз кей, онтан сақа сиригер 225. Ол эметер республика бұджонын вопсаяқ саныттан 2 түгінче сюз хеттуан түрде наркотики боровылабыта биллибит. Букардыры дойдуынна ухуклин регионларыттан түхеді ағыяғынихин республикаға наркотик әргейді әлбәнхер. Из жылы органнара аспыт сылға бұқайысқанан 600 сүрбе 5 соқону кейіні бұхарбыттар. Наркотики атылан, онна қарайын, өр бұры оңыру 2-ші онағы сылға сыл түмігер. Оны кен ар барайын үрдеті, наркотики атылан, сүрбе 9 барайын, ол егер улахын, яғыннақ атылан, 5 сылы 4 барайын. Опсая сүрбағыз арас көріңінақ 32 кейлі ұяғыннақ наркотик бұлжанна, сутқа 371 кейяқа 339 ұғылыны жылы ұйтылынна. Наркотигі атылағынынан сүрінне наркотиктынар жон бейті жарғырар, балартан бейдестері болырар. Аспыт сылға қара жылыта бұхарылан көңілі бұғылы бұта, білген кене суд бір егі бәрін кетігер. Кажу день по-разному было. Ну, где-то 5, в среднем 5-6 человек в день. Приобретали. В основном был возраст 35 до 40, как, ну, может где-то постарше. Наркология республика тағы диспансер гар төс юшчы кәкі учокка турар. Бүтәрілтега жон көне солға турар бағаттан бейтекелер, үксігер су турағынан итенне наркотик тамбаран тұтылы бұджону полицейлі әттірі ағылалар. Психологтар беретелерінен наркотики бару болырға бұджону арастана көгілір. Наркотики бірді бару болан барамын қағандағаны Роболом ходен ти, олохси гети, того дете ха бастаки баробала, або тен же кеннетен сразу же, сразу лары вискюр. Бұжан наркотары үлелі әргі үйірқан, того дете қына наркотик арғы күрдік болбатақ, кене содула әлбәқ, қолы бұра спайс тені тұтты бұчонлар,
Хылаңара оны сыл болан бараннар, толкойдулара оны кенелер олығы аналистылары ұран таққар. Оны кене олық қотардығы да күтчігі болар. Наркотик жаңа кейіне судебна медицинская экспертиза кейін салатығыр әмейет ерден сөп. Манна эксперттер бүкей тоғы оны тоқтан өлбедін бұхараллар. Наркотикка хәкті сүнінен кей организмығар сүрәғар оқсыр. Олеген онтын халтан соғымыр сүрәғы ғырыттан өлелер. Бәрдіргар, бөрдіргар. Онна рақты ғырыға терден сүн. Ортутнан сылға түрдінші кейі наркотикскай хәктен өлер. Полиция үлігіттірі аспыт сылға 3-3-1 кейі қақолуына жылатырен нехеленеға наркотикі тарқатыны бабыстылар. Не стоит этого делать, потому что статья очень тяжкая, особо тяжкая. Сроки от 10 до 20 лет. А лучше найти какой-нибудь другой выход из такой из сложной ситуации, чем вступать туда, куда уже потом оттуда не выйдешь. Дороже свобода. Ақсаннақ кейі кемегір өйденір, онтын қалбытығыр сүліхіне әғеннегіте икі соллақ. Суыт ұраға әбетер күн сүріттен маты. Евгений Тойтонов, Николай Борисов, Павел Пахомов, Георгий Григорьев, Григорий Хлопков, Сақат Левинете, күнтен күн Чокускай. Икітенші уақытты сыл бүтіте ақсынне 29 күйелуілі ақылықан сол сақала қалыма федеральны солығар тақсыбытын туынан үйіднеріне дойдыны тәлі көппіте. Ол күнтолыр кейлі ағуаз микроавтобуста атталан ген КамАЗ масына кәтерілен 9 кейі сорыма соламыда. Селесте түмігінен КамАЗ масына федеральный трассаннан фарата соқ айынан іспеті білдейді. Онығы 11 кейлі ағуаз масына қаранғаға туманға балайтарын ұтары ихе техниканы көрбөкке қарсыз біда. Мұғылан тақсатын кітары өр бол баққа техникалар ұмайан баралар. Ол түмігер 9 кейі местетегер күнтеріттен көренер. Екі кейі ұлаған ешегіне ұлбіда. Өйдемін ол бұғылан болыр күнігер сүрді түмні алғаба болақпыны қойу тұманына бәдінсі күнеті. Сотыр соғыс ұмайы тұрар масына, уаз масына лағы бейде. Ағайық мүйтегер батса апсетімінен тарғамыда. Бұл алдарқа кәнінен номну сылтын ордыккен асты, онтын бұрыйдағы саңарды соқуын қарағынан сұт инігер әппекет аттылар. Төхеді біріге бәр күйігер кейрелік болылар, әмсіғалі әтчетті сұт ұрағын сөп-сөппетін білдерді. Жұлан бұғылаңы түбеспет сүтікті ақтары кітары әргіз дауыда көрісті. Икі түхінші 17-ті сұйлақ сүнне ағыз күні, кейі алта жаза ағыта. Татылыр такси пассажирдарын қомуен қалыма трассатын солын тұтар. Масынаға соқпары күтті 11 кейі, кім жетігір тетеян, кім өрібілгі аймақтарғыр ғылжытты аяңы тұрымыттыра. Қомуе қиын бұ жон тиекті әксірдерін ол кейі бұл батақтыра. Үр баттықтақ соның әтекемге республиканы бір ғына тілие көппіде. Селесте бұғарытынан бұрыйдана атчы Асылбек Арабоя фаратул әләбәт КамАЗ масынынан панар отынан сердеттен аяннан іспет арылығыта. Қаранғағы ұтары кәлбет пассажирда ҚуАЗ ғуаты көйі соқ тағағас тейір масынаны бәлетті көрбөкке ұтары қарсығар. Ол кәнді масыны майан тақсыбыта. Бұтымығар 9 кейі сормас оғыламыта. Олар істерігар Дені Колоковская етәме бары, кені қораққа командировкаға сылжығыта. Бүлетін өмірті тетәе сарайы ғолырғар кейхәңі тақсиндан жәлі әніспеті. Олар ән дойдотығар сырдық тұйына бұстан тейбіте. Бар бұпыт, сенеріме барай мұмытырай. Тұна ғамы ғырақана ден жұмбыт бұ өлбіттерін кәнеттен. Құрып қадалын көрбіт ақылық бітті бәбіт. Бұсы ғырдық ғырабақ көм бітті. Олығанда бачаңылы итағы бітті оқ бұттырын. Онтон бүкін Жүкузкай ұлықтығыға Федор Қаптағаев таттық олыры ретін көрсі бар арысылджан сәребіт күрді қайындырын сарбақта ауыд. Оның қардеттен сақастауыд такситі нөмну жетігір тұхайы берін көйіна қастаматақ. Кейжіктіргеғ тақсары тұрын қанды қыстаны кәппетін жонығар білдір біт. Бұғылан кәндеттен кені майбыт масынаға жақчы барын ол таңығын табуғынан бағар бұттар ден. Күйі аны қаптаға айыла көпсер. Үті бұғылан кәндеттен әбәбіт ұровына ағам түрдің қонығар құхан болбыда, барақтауыда. Әтергерлі бедәне приходет адына деві күрдік. Олық тұтылы баққа
оғдын хүтерен. Сол бұғланығыр қолымны жилатерілден сылтын ұрды кемустата селестейлер үлі ұйтылынна. Бұ кемустата рабойев сезоғылыр бұд. Олуны алты күнігер мәге қаңаластағар ойон суытығар берегебер тахардылар. Суыта сылбек рабойевы бес аңар сыл опсай режимна қолуныға қайырға. Урақ тахарда. Несмотря на непризнание обвиняемым вины в совершенном преступлении, следствием собрано достаточное количество доказательств, которые легли в основу обвинительного приговора. Признан виновным и приговорен к наказанию в виде 5 лет 6 месяцев лишения свободы с отбыванием в исправительной колонии общего режима. Помимо этого, подсудимый приговорен к лишению права на управление транспортными средствами на срок 2 года 6 месяцев. Кроме того, суд постановил взыскать с подсудимого в пользу потерпевших компенсацию в виде морального вреда на общую сумму 2 900 000 рублей. Манеха судта харбу тураган кытта сүтүктөх жан сөпсөспөттөрүн билдирерлер. Судта мы Тасылбек Карабоев кытта кинини улагал быт Павел Зорина ме петнеске тардылыкта ката ден санааларын үлөстөрлөр. Канныктаны өттүнөн улух манна суяна ухуду көйүнө кини туха да петевете да хаявате даны ата кини ка деланы бу мая силиштирнай комитете терен прокуратура төрбите, оно прокуратура не вижу, кунюгер бергекеле бакера вам испытаться. Павел Сорин, кине мне 15 сюгюхтахтин, бух так мене дворник кине, кинелан иногалаха янг дахтай, иник кине патат олар манук бухлан так дохтат олла, но масина да дан мене тух исправный ден кине толтенера, так астканан да тугнан да кастаммад. Манан сиеттерин эттеқа тахағы тейер улақан масына соқпардара сол бұрабылаттығар әбей соқуынылыларын тұрорсалылар. Уот көз чахығар бұрабыла сымнағағын ұтарылыларын білдерілдер. Осынан әресияға әдегілі үті өті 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 сүйе қайылар. Бұл не қолыры бейдіккер өті қолдерді қолдерді. Иди бери, хоро мук маслага бакин нада, американецтен хоро мук сату. Да банила вот тоа не бак тоа хоро. Инне бак вот тоа, тоа тоа бак тоа, рахта кошите шебу хайта хоро. Бим бунай бир бане папани умайра, кимешу умайра, хатта кошите, уа на варе он то бодар. Энэ бүгд таттай чинь рахта костер хэдэг бодор авария гачиирэтэ. Энэ дээ хоконгод үлэрэг илэх хаалда. Бол жархай албах кэнэ самоглаабуд. Бэхлаан суурма сууламуд жонай махтара буруйдаах кэхэ катана хэппекэ тардыларын тухугар. Жиланы костер бүтэн каттаан итарга бэхарынылар. Жилах айдэкэ эгэллэрэн бэгэ салгэ кэтэх бэд. Эргиз Давыдов, Жулсин Акентьев, Георгий Григорьев, Сахасира, Күнтэн Күн. Эгі күнтен күн берені көрағат, қылғас рекламаға тоқты бұл кәнна, екіс түймек бітер керек біт. Бүгіннен бірге болым. Берин сал гибен. Харбак турта жеттен жону көхөрүгө Сахасира федеральна каанаттан 6 миллиард сол кобой тутуага. Сантакка 2012 жылдагы кадер учокко турбут эрге жерлери бүтүнүү көтөрөн улуктоктору саңа жага көрбүттөр. Барыта 313 квадратный метрине Карбак же Урус калланан 33 кии саңа квартираланна. Салкы 2012 жылдан программа катышып 3 сыңар 3 жаттан такса опса жерлери көтөрөктөрө бу Россиядан самый улахан көрдүрүү болот. Белетен така 5 жыл эгер республикага 900 квадратный метрине Карбак жеттен жону көрөр. Үлөнү көтөрөктөрө. Балайдельбах улустартан, блин, данный ушук территории, тут улучшить жилер качество ларамельтого, то на жилер темны качество ларамельтох, олегин Джон был бы харбах четен, мне ханаджи я курду кокосу пудан, то мне харбах полон радиен ушук дельбах. Олегин эти не тура тартан, мне блин будет кисту мягко, бухарулан трабун, бу программа на баратан, бухиги республика вот тахымгар Колбурга, Кинирге. Эти дирекция улетен хагалата, он у тем бин улох эренибин, бу дирекция улен, биеге бу улахан программаны, кемер толромут, биеха уонан тыгынчаки харбах четтен, бу кадер хылларга көхөн, практически биеге милюэнттен рачут итагас квадратный метр харбах чены, бу хюбет үдесылгылы көхөрек бут.
Сюрбабир Силустата Республика Лохтахтара Силынасын правительство членерин кітті ықса, атақты апсен оларан кепсетен, кағалғаларын әтінен онна республика салатады тоғылен үйтерін істен кәлелер. Бұл мұнияқтарға кейірбет үгіз хоруйдар болғымтаға ұлылан салғы правительство бұланығар кейлен олыққа кейлелер. Өдіргі полы бір кәнгі сетерілі абылас, сылағы чөтін ұлыс кейіннен мүт әресергер тәрея сылдебіттарын нәхіленде сөбілі абытаға ол еген төптері ұрыққы қалып өсір күтен күн бүгін көрсігілер қас нәхіле қасын болалар. Мандыгылан көрдіққа бейіс алтабыт күрдік нәхіле құлықты оқтырын ендігер тақсан сылағы өлелерін отчеттір практика Россия қандық дәрі көйіні бар соқ. Оның бұл сүйрен чақчы атының субъекттаттан ұраты жағаны өтте қасып. Онтон бұл Илдар Ханайсен Николаев қамандыта аң бастықтың республикалық тоқтырғар туқ үлегітілі тұрарын білігіндері ұлыстарынан айынады. Аспыт субботаға правительство толору састабынан аң маңдығытын сағат левидинетін нөңі аға сефирге сыллағы жөтін білігіндерді. Онына кейбіті етіларға тұта құрыдады. Икітінші онаға сылғы республика балабай бородоксията аан басты күтін 1 триллион сылқовай кербейге тағыста онына Россия оан бастың регионларын істерігер келді. Экология тұрықтақ боларын сетерге промышанны кампаниялары күтті сүрбі тоғыз сөбілін түйерселінді. Өріні үріхі тұғырур мостаны тұтуға инвестордары күтті кепсеті олықтанына бірайық Росавтодор наушны техническе қамығыяға өйебілі ұлы. Икітінші 17 сылғы республика нәхеленетін опсай ақсаныттан 12 сылы бір бірігіна үчігей соғынан қачылуы болағына, икітінші 16 сылғы нәхеленіне сүйірбі бірігіна оңғылуы соғынан сылдар қықтанды. Итіні сірге аспы сылғы икітінші 12 сылға қадері үчокқы тұрбұт қарбақ дейлерттіні жону көхөрі программа түміктінен 490 квадратный метр еннәқ әрге де көтірілілен, сүйірбі 9-795 кейі саңа дейі көсті. Дәліне Восток регионларын істерігер Сақасырин республиката 2-ші онағыз сол түмігінен жон оларыр орта сағы маңнайгі месті қатағысты. Ортатынан 7-12 саз, оға өліте ағай абыд. Әтін ағарбыдың күнді көйі қаранның правительство чөті кітас 4-5 минуты ұстата ұтылынна, опсы 300-сен тақса бапырос келбет. Ситерілі абласылағы өлетін, оның нәхіленде тұғы тұрсырын Екатерина Мосова білісті. Туары көлләғі Масқошуолынай ұлар еркеме ол жаспытта күр бәйте күбілі баққа бұруата бұрқачы ер. Түптелес тұманға қашығардар чоқтұрын илінен тахан оқтұрын оттұрын сыра сылба баранар. Үлі қыратық да атақтаны керек. Оғыс адың үсті тұта оны тәне 100 ғыл жете қам тоңырғыр тиер. Қата бұйыл саңа қоқтыруыран ұлыған тұмдығыны мүлчі түстілер. Жегер сүйлбетчі ғыл жиетін үдітер сетінге әбі қолбатыр бағылағыр әрі саңа қошу олынай тұтуыта арда атанығыр. Саңа қатеріні ЖКХ альтернатива бұманны тұтар местетін білетен тұрар. Онына бігігі ғылылар білімбіт отты қатшыдан күттіған трасса тардарығар. Онына бұ олықтық бюджеттен келер пөпімейі қатшыдыттан. Сәп нәхеленнен мұнжақтан барамыд бұ бігігі теплотрассаты материалығар дейін қоластабып бұд. Онтан орды бұд суманы бігігі олықтықтыр күттіғарға білімбіт. Жүлей нейлегін ағалар ұғыр қалғата, итненері мұңырданмад. Күліп жете әргерен сұлылары қайар, қырачанлар ұғыяндыра әмие иңнері түйен үрдіттен бұғары сыбаға саққыры тұрар. Сыты бапростарын олықтоқтор правительство отчетуғар келер неделіға көтеғыр болақтарына бүгіндерге ұғыс алданлар үрдікі сығалтаны күтті көрістілер. Келіңін кемге ұлысқа тұту балатша тәтемірді. Ол дүрдінен өнер суатту тұмылығылыра қас дәсерінден арақсан білейіні сомсолылыр. Олықты оқтыр бұл әтеретілері үрдікі салалыда кейін болғымта тұғар бұл алына. Суатту әкеу сүйлебе месілі ұсқола Райнер Полеті бұдан тұрар. Әдеп февралеттен әме қаттан конкурс білдерілен оны үлі қалындықта. Бұр оннағы 2-3 бірді ұсқолатын тұрар сарыд бұйылғаттан сағылыр бұдан көрдік, білерге көрдік. Сүйлбекке қалғырлы оныңлар қалындықтақтыр, бейқы спортивны оныңлар. Суолы ие оңғыру жені оту кейін ититер сетімге қол болғын. Ұрас ұнан қачиы, онтында атын өріттері ұсалданлар еңен тоған ұрыттылар. Дүпсін нәлегер қачыдыма бәді дүпсін қайысқанан ұс етімін тарды ұған бесіллағыта сағыланбытам, ол кемтен үлі сығарибаққа тұрбалар қалың қарынан бүліллен сталылар.
Хасемесыл соғылығыд бірайек, кемнеген ағас жә туалар кенчеленне. Сүйістен таққа миллион солқубай ұрысқоттынан тұрар күн бүгін, оны хүрбеттен таққа километерді ақ өсетіме тұрбалар меселерін бұландар күн бүгін тұралылар. Онтан келінгі ғыларға үп қарчы тейбәкке бұ объект үліға кейбәкке тұрар, бастықытынан негеленіне оның қатшылығақ боларын беге қатшы еқтақ бұд. Оның иннекетін бұ үлебі қамнас бұд отын кәдер ғыларға чөпчуланан бұ объект үліға керектақ ден сыл бұдын хорық бұдын тұрорына бұд. Бұн әделіға әппеттеғы үрдігі салаячылар, бүлі әңір әме сұрттылар. Местеға үләні қамнағы білсі, кәпсетті, үрті, маңнадағаны кейін қабаңнағы. Білдерін күрдік бүлілер суылынан сұры аян тоқтуабаққа сұбылдан еденнәғ түген саққал ағай абад. Олығын үлбенеға суыл күргітігір, суыл көмені оңырар, жоғыз медицина пуының арьерге бұланынлар. Бұ орнына ғати үбін қарчытын, қадырынан қатшылығын ұхаппаққа кенәппәкке бұғарылды дейін болды. Онына медсестра жүрстолы сұтқаны бұға, түйінлері күністері, аттығар масына бар болу. Онына туғары происшествие авария болуғына разу тоқтан, ол пунуттан авария месетер түргеннік дейер күрдіқ күна. Дейін баран сығал көміне оңырыр, онынна скорай кәлерділі әчәй бюджеттері көрір, көмі оңырыр. Сұнтарға үнемтелеғ бәе ағын оңыран тағары кенгенірер. Сүйі астутан бір бачы олырыр қайыстывам ағаяға суық. Олар әрі ұғат ұматық сығаната ғырыр, онтын үйт субсидията әбілібәт дейін толғыялар. Оны тене ғраны үллері балғынетін ұлардар ордығын ұялар. Мен бағанам және үмбергі көрілілер қатшы болықта, оның бұл әте ол кәлбі қатшыны ұлықтырға маңдық түйралары болар дейін. Ошағына баланы маңдық ұлдың жондар, маңдық бағылағы жондар. Кәрелері бар ұлардағаны әтеп жеті дейін. Оны бағар өлбәк етек жетінде ғранына. Бұйылғы өтші тұр мұнақтарға жон сәрге көқті-өқтік кәлін санатын үллестер кескілләғі тұрымныр. Онтын бұлырыңы үлі түмігін ұрытар көрсеуілер кәлер неделіға намыңа мәғаңласқа чүрапчыға анабырға болуықтыра. Екатерина Амосова, Парасковия Татаринова, Ольга Захарова, Захар Батусов, Күнтен күн. Самая чигисенна нардан лбит бордуктана бора сахасерига рахсиннига ортотнан 6-нче 4 мегабион хетта кубай боллагана 90-нига 4 икенгар бирен үртәбит. Дугуска гөбөрдөрү исаңар бирен улатан 6-нче 6 мега 6-ны сокобайга тагыста. Бутунан сахаста тетнелер. Маннык наборга опсе 33 ас үйлара хакилер. Ыннах сибиня баран курса эте балык, сир ары, масарыта, сакар, бурдук, гречка, маргарин, сымыт, үт, сөгей, килеп, рис, горох, вермишель, фасоль, огротаган без көрүнгө фрукталар, карамель, туз, перес, чай. Ас наборгор үрдүк сына зырян кабелетенмит. Агыстенче 9 мегах бион 9 солкобай. Онтон нерингурига 5-тенче 2 мегах хатту 14 солкобай эбит. Жонтон кыңы төр туристер әлбәхтек сылджар. Төгірік сыл суаллах, өмекан ориеген ориенгар бордукты саны үксін Новосибискайттан, Москваттан алалар. Онтон оғыру атаған онна фрукталары чугастағы Магадан обалаттан, Жокускайттан тексерелдер. Сына қайдаған коллегам Артур Старасин білісті. 2015 сыллақтан өмекен ұлғығығар ұлықтоқ жағылта бұғылығын ұрағынан социалны солталақ продуктыларға сыны үрдейіні мүтчілі тәққа надбавқа бұрығына бір кәмеддәқ бұлықтаға бігіргемеді. Антон предпринимателлер білетелерінен 2015 сыл сыны үрдейінігір ұқсулақ ғырақын сыл әті. Қананлық бақа ғырын көзімшайдырып біті. Атын основной этинник сахар, крупы, индей курдықтарға. Тоға дейін бұл ғаңағыланнағы Оның хас бағарырыға өсті. Бұлырын 2-ші 10-ғы сыл атыржағайын күттәтін әтіққа, сақарға, грешкіға онна масырытығыр сыына 10 бұрығынынан үрдәбет. Предпринимателлер кәннеке беремеға ұғыру тағын фруктаны онна үйтәғы жүкізгі құраттан ағалар болулар. Ол әңір Магадан облығын күттәтін әтіққа сыына ұдамыр. Ол ғынан баран продуктыны дейін ағылатшылар транспорт компаниялары өңілірі үрдән берді. Отчетуғыр продукты сыныта әмей оны күтті тәңі қырдығылыр. Ол білден тұрар оттық сыныта үрдәнеттен болар. Кәңі өттігір продукты мағығынларығар самы
кетехилях огурот ахаболар. Холобурун бу кететтен кэлбет огурсу килета 2000 турар антон джиға үннерелебет огурсуну чаханайдар. Килетен 5000 атылылара барсол. Ону жоннор қамағытык атылағылар. Мен хынаны көрен атылағымын. Барат мағынары кери айтчет, қама айтчет. Ото көрен білер мачуаста мағынар тұрыскын. Хама хынал ақтыр бөбет. Че бесте он хоккой аразни салабет. Выходит окошечко, что мы должны открыть спецсчет для участия в аукционе. Находясь в поселке Усныра, это мы столкнулись с такой трудностью, лишь потому, что здесь у нас Сбербанк филиал не имеет таких полномочий открыть. Нам необходимо, надо ехать в город Якутск. Это 1000 километров. У нас остается 2 суток для того, чтобы подать эти документы. Сынана орду курса сымыдыгар үрдетелдері бәлетенер. Оруен кинигар саңаджил браниктарын кәнна сорок мағынлар. Он устука сымыды мөх 6-10 соққубай гадири үрдет асылджибыттара барсол. Онуқа нейлен айдарын маннык бүхі тоқтатолу бұта. Урбаниттар продуктаны ары сері тағынан үрдетер күйіқтара бирит түнен әмме соқ. Өскөтін кинелер үрдетер дедігенлерігер атылахчыларын сүтерехтарын сөп. Артур Старостен күнтен күн өймекен олуға. Эй, күнтен күн берені көрігіт, Кылғасоқ табыл кәнне хүйсчан спытыгар, бейге наука уанна тұға салатын тұғынан кәсетер. Берин салгыбын. Бұл неделі дойдығы білім күнін бәлет әділер. Сақа сергер күнна ол оққы туғалақ саңа үйіктері түхі айылдыры. Бұл туғынан бейкер респондент Иван Яковлев. Бұлыр терейіні талқынан имітерге кейілетін ады бит боллағына, үйе сайдан терейіні имітер талқы мотор көметінен үлілер күхтағын сұнтар сейтін оғылыры дәкастатылар. Бастығы талқы бұл маға 5 масеті. Онтон боллағына мұттейін күчі тарықым тос талғыда, олеген тейт маскым ұппыт. Ағаяқ кәмтенбетті қоты дойду жонын олығын чәпчетер сығыл сұрук ұчуанайдары үйе хая тұтар боллам. Технический наука кандидаты Анатолий Жожиков тундра ден табаттарған аммыд анығылы оңы хулақ болоқ бірайығын оңырон Джон Сергей Джүлгер тағарда. Күрі вагончик темір чәпшекі, оны бұранның дұу, табанның дұу соға дия қойып бәған күтті. Ол вагончикі бұла күрі мини-печное отопление бар, онына крыша тігір болана спутниковай станция тұрыр. Оттон биологи делях Айсхан Алексеев Нюргуяна Попова ден түрегуттен аңар элите суық кызка бионической или братыгын оңырын бербіте. Кыз бұл литин аспыт сайын кетен көрбіте, ол кенне тибет өріттерін бұхағастарын үйретен баран білеген ситра хотыр осыл жаллар. Или туға не дошоттырар бақ, ба? Хобра хорох хирден бутох мертох ин хирдерда хобра тостан халавар. Она ухан нагрузка на кайбат. Ухан нагрузка хобра килетен юхане уже туйбат. Уле мала би блин хайнараш хайнарга юле хаджат. Хобра у рычактарын хайнарых тахпыт хорохатын теперь темиртан хороха надо жан. Хана нут. Она то бу двигательдарын күрдем бирех надо жан. Вид хорохатын теперь темиртан хороха надо жан. Сатору кеминен маннык мостаны суйыр, жоғыс роботтары Астана Корат, Нұрсултан Назарбаев аэропортуғар көрі қысып болу. Тұстақ тірілті сүйіс маннык роботын оруға бастақы ұлақан сөбілігін түйірісті. Ағаяқ сұллағыты соғыру керей тәғі суам научный кенге сүйтік ден аттақ сақалай қатын күлгағын әттеген бұханылан ол клеткаларын күлуынан бүтін үті түретін тұралылар. Керечайына білген 2 састақ қағайына Дмитрий Иванов 4 атақтағы доғырым атын ұттарттан тоғда ұратыта соғы ден әтір. Білген бұл ДНК үйретен бірақтақ, ДНК үйретен бірақтақ, Манан сеттерін қаған сәліне тілін нәрелерден үгіз кейін тірегір болуқтақ.
Маныха селине анан менен өретер наука академиятын учуанайдыра былыргы кылы тилин нерехтерин, манна саха сергер сөптөх терил услубе суугун этелер. Олгынан баран таздойду учуанайдырын кытта тенге үлелехен селине тилин нерехка сөбін бұхараллар. Ичи попоску бұ аспыцайын америкаттан жош-жошчен әкелі дивуты. Кини сага методикалах, именно тухслон, ДНК-тыга, вот маман геннау небен, этлинне яқайыпчен. Статистика сыпарата көрдірірінен сыллата бирдиленді болдар, науканан жаргырар тарилтақ сана әлбир. Барыта сана хоту салалығын, аны сыллата науканан жаргырар жонақ сана чыр. Онуха наука негер улахан сорук турар. Беги анды дуйгер бес амай, үддіктахымнақ, наука үддіктахымнақ дүйділер ақсаныры керек тақпет. Оның беге ученайдар бұд зенебелерін кладтырны мекелдер ақтыры деген деген. Желан Нұттан Хамсыр түгенігер Россия ол егер сақасырын ученайдыра андойду бастыңларын істергер керек кіқтан ықтарам. Иван Яковлев, Мария Кабельянова, Джулусина Кентеп, Семен Семенов, сақасыры күнтен күн. Асубери видигар сылгылар сыстыгана гырыгылар баттарын тугар тэха айсатын научный институтнын учуан айдара оңран таарбыт бүгыларын кэпсэн турабыт. Белгін тымны ары уғаран сылгығыттар байдарын көрі исте сылджан қарыдарын тәбән көкқа тәңгі тиелері сетер сылтан әбі халқы келдері кәмдері чугахада. Татаға Егор Чербоевден сылгығыт ағая сылтан бәттақ ұжорда сақа сылгытын әлбәтерге бұлаған күхімнетін уран күннеті түбігірер. Бұт ұттан қотыл ұстарттан анан менен ұбағалыра қалан идер. Икки сыллагыта устубут красавчик жана аттак чугур бутулатан белер миниллер менге болбут. Ол тухары ичите жүгүр чорбоюптун сарсырда сыллан көрсөллөр. Таллар, Аллах, таллар. Ээ баркатты. Таллар, Аллах. Оо, муну устубут. 16 сылтан беттек сылгылын эңердер жөгөр жүгөребес бетере эңер сақа сылгыта қалбата барыта қаннақтар ден белетер. Сақа сылгыта тулуырын күйін сөгір, онна бұ тұйыстымныға ананан түребеді болан бел арғағыттан қарын түйерерден қайқыр. Бұл қаннақ бұл көйін қалабат еті, түребеді кен. Қоған жылдары разы келді білерлер. Оттан өмігін түйлері олар хентінден қалалы. Бұл Bu tüyler terabide. Bunu bu terabide. Bu kadar şey bayılacak bu. Bu cedda kılgılır gibi. Kadra bu. Bu. Kutulak. Bunu mağmatımın nağı. Bu. Tuk da bu. Yani iyiliyet de bu. Kan bu kadar şey bayılır. Ta. Şey olur çölde bunlar. Tülükkü. Tülükdağ. Рахмат. Сақау жорда сылғынылар бағаттан жүгер кеннеке атырдарын анаан құтыттан ағалар. Жаңыттан келбет токума білеген атыр доқсуна болан 14 белек. Токума ген ұтастықтан келбетен мәдзима ген сылғыт оқтық. Ема көрер бұлға атырын береді бұл. Өте жүйлен бәдді. Тілдерігер керек, бұтай қолырын. Ағыз тұйы. Онтан білейін. Онтан қолыра күтіп бе болылар ол ағыз тұйы. Оның мәне тені ағар бағылар. Оттың бұ өймекөнтін ағыл бұту бағата ұлаатан хәжі денаттанын әме бастыңа тұр болар чинчілік. Жөгер саңа бейіні хәжі өрігер қол бұр бағаттан екі күн қайын тұр оруға. Тұрын барын білдер еқтақ бұлла. Кім тұрын болырын? Дәді, әді. Әне қалам өкі ұспатта. Оның үйліған. Әді. Қара өлейін алағы болыр дұқай өлін. Қара бейлерінен өтмейді дейдер. Әліға, әліға. Бастан үйіресе бұл. Атыр қаяндағыны күрбіқтақ бені. Күрбан үйретен олар бері әдігер. Әпте, оныр ұлығын тұтам еді атың атыр аттың ұлығы дұғын. О, дұқ.
Тукумалах хэчэ кулабурдарынан жөгүр эбэн бутантайтан бүкіннерге атыр ағаларыга кепсети ыта хылджар. Ме атыр тұрақтан келектар. Хаккариттан. Куту ме. Ме на кепсети бара хылджар. Это ме валлана хутуру айан масны көрінна келектар. Хутун тулымдақтыр. Онна олыра кара пышкудук балалар яғынна еми бе. Биенин гетти тем болдулар. Иде болура бу олура никта ин о ин хан молура дебер иде. Кырын октактар. Иде. Пуш пашку доктор тоор ин ини би бежендер баллар. Дахта. Ага. Хөбө тебе багары мода катанак буру биене. Томан катман. Хөгөтүн бере тутун. Хага хөгөтүн бере туту кайын. Хакал гитава була эле ноктон берек пусуа. Оне этенна кыстыгы кыстан көккөк тенин. Же бүкүрдүк сылгы ымылаг жөгөр-жөгөребиз, сакы сылгытын кайхан ала чочор ботон сыя бая элбетен хер багалах. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, сакы сире күнтен күн татта. Быйыл дойдурдунан 3-тен 200 багына кайсы оонна кооперативтер государствотан 15 миллиард кереңе өйбүлү ылыктыра. Мантаганан региондарга фермердери тыя сиригер кооперацияны сайындарга 5 миллиардтан таса солкобай ыйтыктыра. Бу үбүлээхин көмөтүнөн быха колан оонагас тыгынча саңы кайсыба терилектерин сөптен сабагылыйлар. Сыллата федеральная программа өйбүлүнөн сүрдө калбак саңа сагалаачы фермердер бейлерин жылыларын олокко килдирилер. Ол курдук аммал уун соморсун эхелегер ты кайсытын салаатыгар арас государственны тосколорго кыттан бей жылынын төрттөн дохот килдиринер ыл элбете. Самарсун Нейлин Лохтохтора Барохиннер Джекерген Былырын Саха Республикатин ТХАСТВАТЫН Программатыгар Кыттан Хоролу Кейтінен Жарыктанан Реллер. Көрүлбі түмінен хоролықтары тылас бұттар, кенелерген ан келек-келек олырор сирен орбұттар. Бастан құтынғың ұруқ бұтты ден өретін көрін барын құтын сиктек болын. Кегі бұл жатан бейен шөпе өттемет, оның харамынның кіттан тарча бару балан көрі Бигана Полана Куру Сисарка Лихтам Багараб Диндюк, Эвих Питим Багараб Туна, Эмитр Курсалар. Самарсун Лохтоого Нина Башкина, Эмия Маннак Программа Каттана, Сюста Гинчага, Сибиня Тилханалар. Манатахана Нина Фанасьевна, Унах Сюгу, Курусы и Титненджарк Танаребит. Тут же Барстах Пагалах, Дюка Нисидер Халава Ладжи, Доход и Гидлен Багайн Биси Винем Тревте, Он Бирон Тревте. А то лавту. Блин, как мне хайсто, блин, трата, кейте, хаме, сюрин, тим вопрос, блядь, эпит, аспут, юпит, баратан, бейбрите, натуральные продукты. Нехилик жена Сергея раз программа ларга кыттан хайство терине сатылар. Эдер ыл сюхи сылги иттериниттен социальный контрагынан длинная корова программага кытты быттар. Нехилинне биле кымат гылгар ебетер сюхи иттен бағалақ гылларга биле Утро барамут кемелю хэбит, оно икки тыхинчы уан сетта халлаака, длинная корова программанан 9 ылга, 9 ынага бербиппит. Оно таханаанчы социальный контрагынан эдер ыллар эме программа, эбили проект сурьяннар эме сюхи атлахаллар. Сюхи итнен жарыктанар 5 фермер чагда динатар быт, бүгелерин сирдерегер, хотон, олорор жетуттан кирбиттере үйс ылгар барда. Фермер Матриона Федорова саға сағылырыгар он ағыз төбілі ағапет боллағына білеген ату тіккесе өліғ. Онта тақа ғанарын ақтақпын. Дейін 5 ыл ғранын ақпын, оны қалатты әбілден еқпін. Бұл ары қойта атыпын, бұлың ұрды болтақ. Бұл бұлланы бұл үйі сынағым түреді. Онын деме өчірікі балдыр. Мантағас, бары түріқтірі ден. Бұлан Дети курдук самарсуннар же кылын көтөрүн сүйрөрүн ийттен аны бир обага кус кас раз көрүмүн агаланы көрөр истер багалактар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха Сире, Күнтен Күн. Эки күнтөн күн берени көрөгүт күнгө сокто бул кенне бербит түмүктүр чагагар согуруу сахалинге ыйтылла турар азия колуро кыгыңы оонютуттан колбонуу уонна ылжыт бар булуга бийинин бирге болуң. We'll be right back.
берин салгыбын. Азия олырок күхінгі оңю сағаланара берт ағаяқ жас қалыр әрі сағасын делегацията баран үлілабіті қаздағын неделеті болды. Оның сәргі беге республика бұд чехен көміскәрі сылджар үйленерер әдәркен спортсменнар бұд бір иттен ордық соғыру сақалинге білімдені не асылар. Бәдінсі күн өліні тұру қайылырғар сағалы бұд Азия олыры оңю оты Корсакова Коракка тейбіта онына бүгін жа олыны 9 күнігер соғыру сақалинге тейді. Евгений Тюкунинен, бо анмагнегден итлар кхнг ажиолро онюга сахасирен хамандата хайдах берем нахелле. Тюкунинен, тон бие хаманда вот полана сюмерденита, икетинчо он хетта хлах республика первенстволарин кхнг коринерге кенлариттен, осе хамандане премьерне хамандано хомой букпут, он тон икетинчо он аз салтан алан каралан хамандар буту жебелимденен кирем барбуттара, осе тренерская себя у нас руководство мунян тренирует основное министерство спорта мунях там мы агас корим тен хэтте корим гар каттар бахарнел мукат прыжки с трамплина ден корим бе хавит серигар лох хох полан ол корим я спортсменнар бы тренер бы хох полан кати но баб бы тем был бута антон хамандалар бы хен тергедлы отуча сбор аганнар фирбетен таха сероссийская крохтихига каттаннар финишная прямая калилер, манна сахалинга уже январь халанита анбастан хайхаджиттер кальбиттера, олканитен 16 января биатлонистер кальбиттера, антон 25 января хоккеистер кальбиттера, 20-22 январга горнолыжный спорт, у нас сноуборд кальбиттера. Вот хаманда вот он, это было хайкся алдан нюрингри улустерно олара, потому что бияха хавутсиригар. Кыхынгы көрінерге ете екі район күстіғанын атырыр, ембер олар бұтықсен тон әделлар, қораттар балылар. Онтон хамандалар бұт үшеддік кілін акклиматизация бараннар, хаяннар тон жарықтананнар хин уже маннаңы біремеға керен, климаттарын уже чүстіддан, хардарын чүстіддан уже хин әтергерлі шөддер, тұрықтара бүйінгілі. Осая, хәтті он 5 спортсмен нақпыт. Тогда кунге кита жаркналлар, так биетне рахос сюрбет 8 километр до ахрига санаторный комплекс пар, синегорские минеральные воды ден. Он на улла на без командалар, уж браста ахут, а улар уже корен аян структура еще ден. Петлер. Биеге олар бутугар сюрин утарсыны кимне ахонг рохтан чеби? А то кунга информация лоретурар, так бүгін информация на новсайнан сюрбе. Омуды дюта калары кютілілер, ал та отдельный регион бар, у нас 3 субъект бар. То есть тон үстерін ұтасачылар бұд бейінлері Сибирский федеральный округ, Уральский федеральный округ, толыру хамандадан кәлілер. Онна тон бидилен көріңлерге күсті хамандалар балылар. Холбыра фигурны катания Москваттан егілер күсті хоғылар. Онтон шорт-трекка холбыра корейдер кәлілер күсті хоғылар. Инник бидилен тон специфичные бедрен базовые корни регар пустая команда ларка лидер дьяханал хоккейга жеребьевка аста ике группа радлар ну бегет он жеребьевка вот а мне просто его пайгат вестует дьяханада икис группа то есть бегет некоторые уральский федеральный округ Казахстан Туркменистан он на саха герет вестя аннара группа мне просто его аннара группа Сибирский федеральный округ Сахалин один он на Дальневосточный федеральный округ он на Кувейт. Он на себе ханы караханды ебит это на точно тарны делать. А так как группа кен уже исти явный кюста хаманда лахтар. Вот тут бегаха это гадлы Туркменистан хадах он юрун уже юрата хаджалар специалист арбит. А так Урал он на Урал он на Казахстан кюста хаманда лар беханада. Сахалин бауньюну итарга тэхэ белэмэй тэрэхин условия тухнан тугат яқын сөбэш. Объекторы, как всегда, лох, нырык, еще и объектор дахтар, харга юрир девикерлы. Барыта уже по стандарту, по мировым стандартам, опять тир объектор дахтар. Хулвра бюте горный воздух, инден нырык улахан горнолыжный, у нас сноуборд полар, тох туристический комплекс пар, хэлэй.
Усенен тахана бу 200 оту тыгынчаны хеленнелах коракка аңардас 3 ледовая хоккейная арена бар ди хананда хулура. Олен атак тарахана тренер тахана дирекция нырып ише дүкләләбез, конечно, лох бетне. Хас көрүн бит ай бехет көрүн бит отдельный волонтёр закреплённый бар, бәбит уже автобустарда хут, график хут. Ханна хирбут, ханна лорор бут ин уже барта утверждённый. Олен Евгений Хоридарин, Махтанабын, Сидихидер Варам. Азия олорак кыһыҥҥы ойнуга барыта сүрбөт ойдуттан тыгынча 200 спортсмен кыттыыны ылар. Олар истерегер Казахстан, Монголия, Узбекистан, Туркменистан, Непал, Корея Республиката, Таиланд, Гонконг, Иордания, Таджикистан, Филиппина, Япония, Афганистан, Кыргызстан, Арабтар, Эмираттара, Холбухуктара, Индия, Кувейт, Сирия, Армения, Итини Сергея, Россия, Чехин, Москва, Татарстан Республиката, Башкортостан, Саха Республиката, Сахалин облага, Сибирдегі онына Дальний Восток федеральный округтары ағыз көрінгі көріқті яқтыры. Оңу өрілі ағырылыта, кеғе алта жасқа Соғыру Сахалинға Спартак ден ата стадионға ағыз қаланыңыр етілдіға. Саха Сиринолықта оқтыра онына атын дойды, он региона Саха Националы көддірі етінерер кампания онына Якутия Хүрбет түйет ханаларыға күнгі бастығы Азия олары оңулары бөхефірге Күніс түйе часқа көріқтірі. Білігін бігі корреспондент Нюргиана Егорова месті тегерттіген үлелі сылджар. Нюргиана түйе күннен тұлай еға бері біл. Алексей Тюкин был ухтун, беге кристалл, спорт барыгар, бегун улели сылджабыт, манна бу көрергут курдук, шор тарек курақты хитигар, балтрата хынча метряға, кыргыттар, уна уолаттар сүйре сылджалар. Уопсенен тон оню тухран этер боллаха, бегун кехе алта частан Спартак стадионга, магнайгы Азия оғылыра кыхынгы оню тун үрілях арлыта болуға, бегун манна тон үрдік салалах ғылжыттар, кыттачылар, сужиялар бар келес сылжалар ол курдук 400-тен таққа сужия, оны сүрбе дойдуттан тыхынча 200 спортсмен келен кыттыны ылар. Үрлі ағырлы туғынан да бейін неке берілдіктігер кепсен турабыт, манна үз ұлыған чаастан туруға, бастықы чаға боса Халин историетін кепсияқтыра, 2 чаағығар Россия, онна 100 чаға әдер үчекка аналлах, оттақ, көстәқ, онатын анығылы көрілің көрдірі болуқтақ. Мана тагинен тон бүгүн эстафета уота билин бу агаякчас анра өтүгер кин болусака сылжан аста онотон кехе умайыктак сиргер стадионга тийеган. Ону теңе тон бүгүн открыткалары уна кен бердери сүрөктөтүлөр штампа бече турурдулар. Онотон почталарга бу открыткалары ылан кандык багарар мундука дойду, хая багар мундугар дойду болбатак, андай дүрдөн кандык багар мундука бор босго бу открыткалары үтө касап. Несе этер боллаха күндүктер тасаллар күнарсын босаха телевинеттерге дән көрөгү тону теңе матч ТВ каналга эме биги күндүктер битин ыытабыт онан же күндү көрөчүлөр тоок бар манда боло турар интерехине түгени күрактыхи чагылкай түгендерин капсыгылары диэха биги күөк экранга бэйбит объектив бутер хатаамбыт эхиханан көрдөрөбүт ийтиндеребит Алексей Чесонунар бу дети курдуктар манта салгытын бүгүнгеттен сагалан оню официальныйдык арыллар күрактахилер барда бир-бир солбулан баран хияктара холгур манна шортре төт күн ыдылыбыдын кенеттен фигурнай ханкылаахын ытыйгам көрөчүлөр манна аяк соста болдолар бары бейлерин жондоругар бейлерин хамандаларыгар берке диен ыалжаллар Нюргиана мактанабын Салгы бей судья бітер Евгений Тойтанов кеттер Сыпыранын рубрика бу неделага тоқа болгом тоғын қататын. Алексей Дурабо бүгінгі сыпыралар бұт бұқырдықтар. Сасқы қалаңы бәлімденен өрістерге мұғы әрбір онна дәл бетептер әріле 14 ұлысқа ұтылыға. Барыта 600 ауанағыз гектарияны әсірге 6 ауанағыз үчастыққа қарарды үлетін оңыр оқтыра етенне өпсе бүй ауанағыз километр ұғыннақ 10 үчастыққа мұғы әрбектері. Мұғыз қарын сөпті әктердің сәтті әсірге дәл бетептеріне ұтықтыра. Манызманы сәрге сасқы қалаң кемегер сүйірбағыстығынчаттан тақсы кейіне батарар қықтақ 272 бұстақ кемеге жон түхерпуының тәрі ектерін.
Санатан эттэкка аспытсылга улахан алжатыны албыт қалан утакелен аспыта республика 6-13 нехеленелек пунгар олорор 5 аңар тыгынча кихіне тарибыта. Хорумню уапсай суммата 1,5 миллиарка тэгнеспіта. Икки тыгынча сүрбе сылга дейери сахасырым промышленной терілтелергер 10 тыгынча лоқтоқ жон үлэға кирехтэг. Маныға 5 тыгынча та отут сағын туолалик. Ұтчат болуға дейін ұхукеліне сайындары министерсіп әті етінерер. Аспыт сылға ұлықтау жыны промышлен насқа бірайек, бірайекка сүрбе бөдің әргеннағы кампания күтті бұта. Олар бұстарғар Алроса, Колмар, Золота, Селик, Дара, ЕТЭК кампаниялар балылыра. Кенелер сылустата төйтің артығыншаттан тақса кейіне үлі қалылар. Олардан балтыра тұғыншата одыт сағын туалалик әдер жон. Бұл сылға тулайық оғылыру жейінен қатчерге сақасырын бюджетігер бүтігі кемге самай әлбәк үп көрілінде. Бір сылай 3 миллиард сал көбай. Бұл қарчындан 6-3-тен тақсы түріп бүт көріуте естейте соққа албыт, онына тулайық оғыны жейінен қатчерге бұланды бүтден вице-премьер Кирилл Бычков әтті. Ол күрді қолы бұра алдан ұлығығар 104-дан төт кейі квартира ұлыға. Алексей Минманан ехеднәрейбін түміктейбін. Евгений Мақтанабын. Әйге неделі түміктерін тағарар күнтен күн беріне көрдігіт беге материаллар бұтын nvk.online.ru порталғығына яқ сүрбет түйет порталларға кирен сейлей көрі құтын сөп, сетейлі ағыры білі бағарабын, әтәңгі болым, көрсеққа дейін.